Киләһе хат юлдары беҙгә Әбиәлил районынан килгән. Әсәйебеҙ Әүбәкерова Ғашүрә Зәйнуллағыҙы 1947 йылдың 1 ноябрендә Әбиәлил районының Йәмле Ҡыҙыл йылғаһы буйында урынлашҡан Үтәгән ауылында күп балалы ғаиләлә донъяға килә. 10 йыллык мәктәптә белем алғандан һуң тегенсе һөнәрен үҙләштерә. 1970 йылды Амангилдә ауылына килен булып төшә ул. Ошо ауылда халыҡҡа көн күреш хеҙмәттәре пунктын 20 йылға яҡын етәкләй. Ауылның депутаты, ҡатын-ҡыҙҙар советы рәйесе итеп тә һайлана ҡәҙерлебеҙ. Бөгөнгө көндә хөрмәтле хеҙмәт ветераны, абруйлы ағинәй ул. Ул боронғо шөғөлдәрҙе тергеҙеүсе Ҡулов та һала. Батҡан кейеҙҙәре, һуғылған балаттары, сәкмәндәре, теккән ҡорама юрғандары күҙҙең яуын алырҙай. Бар нәмәгә күңел йылыһын һалып эшләйәсәйбеҙ. Әсәй, һин беҙҙе үҙең кеүек ғәҙел, тура һүҙле, талапсан булырға өйрәттең. 5 балаңа матур тәрбиә бирҙең һәм юғары белем алырға ярҙам иттең. Барыһы өсөн дә 1000 рәхмәт һиңә. Һин булғанға донъябыҙ түңәрәк, күңелебеҙ көр, йөҙөбөҙ яҡты. Фани донъябыҙҙы йәмләп йәшәлә йәшә әсәй. Иң изге теләктәрен еткереүсе балаларығыҙ, кейәү килендәрегеҙ, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ һәм Калининград ҡалаһынан Евгений улығыҙ булыр. Хөрмәтле Ғашүрә Зәйнулла ҡыҙы, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләкте ихлас күңелдән ҡабул итеп алығыҙ.